Hoi anō, ko te rā tuatahi tēnei mō ngā whakamātautau NCEA o te motu whānui, ā, koia rā ko te reo Pākehā te whakamātautau tuatahi. Ka mutu, koia tonu te whakamātautau nui rawa atu, ā, i peka atu tā tātou karere ki te Kareti o Hato Petera, arā, kia tūtaki atu ia ki ngā tauira o reira. Anei rā ia, a Pere Wīhongi. Nui te rangahau, nui te whakariterite, nui te māharahara, koinei tonu te take ka aho te anga tauira kura tuarua o te motu. Ka nui, ka nui tonu te, te matangurunguru o ētahi, te āwangawanga o ētahi. Kia ahatia rā, māku, nāku i mea atu ki a rātou, waiho ēnā hei akiaki i a rātou, ā, te, te tū rangatira. Kua whakamātauria kētia te kura o Hāto Pētera mō ā rātou whakamātautau ā-roto, me te aha he kairangi te taumata i ekea, ā, koia tonu te taumata e manakohia ana mō ngā whakamātautau o waho. Mō te taumata tuatahi, me kī te, te kura tiwhikete, tata te 80 paihīniti o rātou kua, kua whiwhi kē ki te taumata. Taumata tuarua, 65 paihīniti o rātou. ā, me te taumata tuatoru 100 katoa o rātou kua whiwhi kē ki tērā taumata. He 143,000 tauira ka nōhia ngā whakamātautau o te tau nei, nā, kua kaha hāpai te kura nei kia rite mārika ā rātou tauira. Tino rekereka ana au mō te reo Māori i tēnei ahi. I ngā rā whakatā, i noho mātou i te umanga oranga ki te hana, ki te whakamahi ā-rōpū mō ngā whakamatautau. Ko ngā whakamatautau nei he mea ūnga ki te kairangi kia uru atu rātou ki ngā whare wānanga, whiwhi karahipi, ērā atu āhuatanga. Ā, he mōhio hoki nō JT, mā te kaha rangahau e āhei ai ia te whai i ngā whetū. Ā, ko ōku tūmanako ki te, ki te ako i ngā mahi tātai aorarangi ki te wānanga aronui. Hei te tuarua o Hakihea ka tū ko ngā whakamātautau whakamutunga mō tēnei tau. Pere Wīhongi, Te Karere.